Ya. Non abangke anso kecho pulo. Bara an jo. Pen apu Hamlet do, udi Insa Pusini dolo jo. Alangli ham. Si, non la chotang detlo pulo tangte. Aromso philo tangte. Ladak akolam mela melong pele dun philipo. Tangte nanglangdun-ik bomnon. Non abangke jo, an kecho pulo, lang-ok hang, pen labang alu bhaji bono. Ya. Pu-ik kecho pulo. Lasi aphrangsi kadokave pini labangso alam arjan kelang akorte ingjir pen kethe keding man pen kedo atum aphan an sitame ning aklong pen kardom pajir-iklo, kardom. Lasi lalo don marlitum, neli todak pen thurphut pen nelitum sa kejun lapen pini ne anso kecho sitame neli nangpaklang pon-iklo. Lasi non abang nelitum chesik-etlo. Ya, pini niphli arni chok mate jutsi arni lo, Karbi Lammet Amei. Halabangso amei along non nelitum kepale dun aphansi non nelitum kebarbo pulo, lasi non komat masi kedam ma neli nangpaklang pon-ikpo. Jo. Kardom don atum, nelitum seme bar-ikpo pulo. Itum patumi pen ke nelitum along pini phuridam lapen ida lo bonseme nelitum pini abangke un-an ke nanglitum aphan paklang aphan bor-ipo. Lasi nanglitum a video pen nanglangdun-iknon skip ke pin pen. Ayo. Lalo. Lalo. Lasi alangli hemsi bohalo nelitum seme. Lasi non abang haladak an pale dunpo pulo. Lapen inut dolang. Neli abang rapet. Jo. Lapu. Ik-iklo. Lasi non kebarbo pulo. Lasi kadokave seme nanglangdun-iknon. Haladak adim ale pale thulonang. Lasi dambolo don marlitum. Ledappo. Non alom solo te kelelo. So, don marli lahenlo, kechengsi adon durilo. Jo. Si non nelitum arlo lutdetlo. Si non dambomlo jo. Si kadokave lapu nanglangdun-ik bomnon. So don marli, nanglitum chinine lang pulo tangte neli nangthanpo. Lake akhaipi Rublin Dairy hemlo. Lake akhaipi Rublin Dairy hemlo. Si non alomso damchetlo pulo tangte bangso Lammet Amei kebi aklam along an lepo. Dongka Sarpo aklam along an lepo. Si kadokave lapu nanglangdun-ik bomnon. Oh, kelelo don marlitum. Lapulo jo, la motor pasang dam ningke. Jo. Non pen ta dopik an jo motor ke. Hem konglong asai hem tho. Jo. Lasi lapu natlo. Kadokave labangso motor kedo-an kebiji adim natlo. Si non nelitum sitame ladak lo jo kebipo. Jo. Dak lo. Don marli adim kelelo. Jo. Karbi Lammet Amei alama kadokave pangjar pre mat langmepiklo somsek amat. Si non mat dak pen sitame kulat side delo jo. Kecheng le-ikpo. Hala nanglitum theklong tahai. Hala etchot ke lake donri lo. Hala bangso kelut adonri lo. Don marli. Lasi nanglitum kecheng pen kejut tok nanglangdun verji aphansi kadokave aphan sitame chonirilo. Jo. So don marli, motor ta chedengdetlo jo, arleng kethe atum kevang ma he. Jo, arleng kethe atum vang bom. Chedengdetlo jo. Kum ko-an lo ne neli ta hisap un-e jo. Jo, ako dobomlang jo. Jo. Non halapu arlosi dambomlo. Jasemet non ladak rat ameipi kechengpo. Jasemet non jo. Arleng kethe atum side delo vangbomlo. Jo. Hongjai along thum monit dopiklo don marlitum. Jasemet non ladak ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, ilitum asar Tuliram Ronghang lapen alanglitum ari sangho mate Team Karbi Anglong alanglitum kevang ajoine non ladak pini an armu chingrumlo. Jo. Kadokave sitame vangbomlo lapen an ahum kethe adim thuke jo. Arleng thuke arlenglo, monit thuke monitlo. Pini an thuke ingnidetlo. Jo. Pini an amonit dolo, don marli atum jo. Nelitum sitame aphrangsi adim chiridunpo pulo. Ingnidun-ikpo. Non kadokave nangle laplo arleng kethe atum sitame. So don marli, non abangke Mei Kangpu pu alunjir lun-ikbomlo. Bangso alun luntangdetlo pulote amei sitame chengphitpo. So don marli, non abangke rat amei pi chengbomlo, lasi non puthot labangso Karbi Lammet Amei along meiphu kimi aphan anuttin aro mate kethe keding CEM pen danglok MLA, EM kadokave manpeng kipi bangso poho karbak jo penang an do jo. Pak thomkep li jo. Dopik an. Supreme Court chuma alam ko su buke. Madhuri an da kali ahom alam ko. Tegar bi pulo ko. Supreme Court, Supreme mane ingchim dong aphan si Supreme. Supreme mane ingchim dong. Aphan si Supreme. Amar pu Supreme Court. Ancho bebe ma ancho chira ke bom. Madhuri an ta pa ki ke te Supreme Court ke ba. Tai tu ma hope. A Supreme ba tu pulo ko. Lam ba. Lasi don marli pini abang kejutsi arni lo, lasi non nelitum ladak along klam alongsi do, met non kangchir lasi chana mixture chobom lo. Mixture chana chobom. Lapen non lapu hongjai na abangke nelitum kachinghon nei CEM Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame lamjai bomlo. Si non labangso nelitum lamjai seng nelitum kangchir mixture chana chobom. Nang lang bomnon, neli paklang pon-ik bompo. Lapen isi don marli neli laphan theklok pen jo. Auto si kitin sitame auto kali don marli atum ladak jasemet kecho ahormu kadokave do jo. Labangso neli ke auto si kitin aphu ke auto mati don marli atum. Neli lapu aphrang pen kelang ahut abang auto tin kok khangjang lo. Lasi don marli labang ke ilitum Karbi atum ahemtun lo. Kethe so kali jo kekim. Si neli nangpaklang pon-ikpo. Thepik an don marli atum jo. Jasemet ladak ke habe pinpo. Alanglitum si dolo. Jasemet thepik an jo kekim. Don marli jasemet non rat amei pi jut-ik-etlo. Jo. Puke sar atum saidelo. Si non jasemet armu do-ik bomlo. Si non alomso aphi pulo tangte ladak cultural night sitame doji. Lasi kadokave sitame nanglangdun-ik non, neli nangpaklang pon-ikpo. Lapen don marli, neli non ladak kopai keme pen bangso Lammet Amei aklam along neli ilitum kaike kelang verver Pongtok Creation pu halabangso abangphu neli chetong-ikloklo. Lasi non neli nangpaklang pon-ikpo. Jo, po alangli helo. Kardom. Jengja lapen Jobu. Po alangli helo. Kalanglo. Lasi kadokave sitame nanglitum labangso channel humri relang atum kedo-an sitame nanglitum humri dam-ik non. Alangli channel sitame. Ilitum lapu Terang TV hedi. Pudalo le. Lasi ilitum kaike ning koi pen sitame alangli channel langlo pulote ning arong de titi he. Lalo don marli lasi kadokave sitame ansi ke-support dunji aphansi choningrilo. To. Oh, lapusi, lapu Terang TV ta hedi. Paduk pilo lapu, pamo pen lo la. Choro. Mobile chot kong hin hedi. Oh. Hin kaphuri kapaklang hedi. Oh. Labangso video abang ekdom pu like dun non, angton share dun heno dei ho. Choro. Si don marli, Bongkrok Creation aphan chetong lok pen, laso aphi jo ako puthot Nong-e Nong-e Vlogs. Vlogs. Ako alangliphan same chetong lok lo. Sikson lo. Non si vang lang ma? Non si vang lang ni. Oh, sikson lo, kevang, siksak se bo. Siksak se pakka damsai. Damsai di. Sitame siksak se mene di, tovar he di, ingnar chetong lo. Oh, jon kan lo? Hur di ka. Hur. Te, koson lo te latum me? Thangthe. Thangthe di. Arai si de. Arai si de. Thangthe na pasi sagon de. Sita kevang hedi, ning samjin si kevang lo. Kelang ta ning samjin. Choro lo. Si don marli, alangli channel sitame humri dam iknon, Nong-e Inghi Vlogs. Si don marli, non ma ke ladak ke lama pasun ik-etlo, lasi kadokave sitame ladak non ethe theni lam thanbom. Jasemet neli labangso lama pasun abang ke nangpaklang thekthedetlo, diya iktha, neli pamu pen Bongkrok Creation tho, lapen kadokave YouTuber atum pen chetong ik rong amat, si non ladak abang ke lama pasun ik-etlo. Si don marli, lama pasundet pen puthot mohor kachineplo jo. Jo. Lapen don marli labang ke screen lo, ladak jasemet ho labangso hongjai along kachechar dunde atum abang ke ladak si langpo jo. Jasemet la mei dobom ahut lapen la lunsepo lunsepi lapen kelun kekan lapuson ahut lo pulo tangte ha lapu-an chechar dunde atum abang ke ladak lo kelangpo. Athe thepik mati don marli di ladak ho, lasi chechar dunde ladak an kedo atum pulo tangte, lasi ladak si paklangsi, ladak si langpo kadokave sitame. Si don marli, non abang ke arni kangsam apor lo, tomon sota nangjapjir jo, tome pik an ingsam dom amat, jasemet non donri along si do, armu ke-ongso kali jo. Lasi don marli, non abang ke porphai throk plengpo jo, non minute pho lo pulo tangte. Lasi ladak jasemet rat amepi sitame jut-etlo, lasi non abang ke lutun amalin, mate lun kan amalin sitame ingpupon ikpo, lasi nong nang wes than klok klong, lunsepo lapen lunsepi atum sitame vangji don marli atum, lasi nanglitum nanglangdun ikpo, neli nangpaklangpon ikpo, ilitum nong nang wes than klong, karju verver ha lunsepo lunsepi. Jasemet lunsepi Akangsha Enghipi lapen ke lunsepo Prem Terang lapen ilitum non malom kachethan klok alun karju alunsepo Bijoy Lekthe alanglitum vangji, lasi neli nangpaklangpon ikpo, nanglitum angton nanglangdun iknon, nangtum skip ke pin pen nangpajutdun thorno don marli atum. Tangte nanglangdun iknon, neli nangpaklangpon ikpo. Jo. Ik Mukrang Brigade abang ke mohor chinepdun lok. Jo. Abang juta alam, ahok pini me pan.